Паян Раҫҫейри хаваслисемпе тавҫӑруллисен клубӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫӗршывра ӑна пӗрремӗш хут 2001 ҫулта уявлама пуҫланӑ. Чӑваш Енре те ҫак куна хаваслӑн ирттерчӗҫ. 10,000 ытла кулӑш ӑстине пӗрлештерекен юхӑм пӗтӗм республикипех КВН уявне ирттерет. Паян кашни вӗренӳ учрежденинче хаваслисемпе тавҫӑруллисен клубӗ пур. Унсӑр пуҫне республикӑри тӗрлӗ организацире шӳте кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та КВНа полици ӗҫченӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Сцена ҫинче пакунлӑ артистсем тӑнине те пӗҫем ӗненмеҫҫӗ тетӗр. Чӑваш Республикинче КВН командисен шучӗ ӳссех пырать, тет Чӑваш Енри КВН директорӗ Михаил Елисеев. Хӑш-пӗр чухне сцена ҫине чӑн лекторсемпе вӗренекенсем те шӳтлеме тухаҫҫӗ. 10-12 ҫулхи ачасем аслисемпе пӗрер шӳт тусан пушшех те савӑнаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра пурӗ ултӑ лига йӗркеленӗ. Тӗп хула, Аслӑ лига, пӗрремӗш, шкул тата Лига старт. Кашни лигӑн хӑйӗн итлекенӗсем, хӑйӗн хӑйне евӗрлӗ шучӗсем. Пирӗн КВН ӑстисем телевиденипе пӗрремӗш каналта та ҫуталса илнӗ. Общага пӗлтӗр те кӑҫал та Мускав сцени ҫинче чи кулӑшлӑ шӳтсене янаттарнӑ, чи пӗлтерӗшли тата пахи премьер-лигӑра пулма тивӗҫнӗ. Молодой человек, а угостите девушку чем-нибудь? А чё я? Ну, я вам нравлюсь? Ну, нормально, да? Ну, угостите. А поверни спиной. Что, хотите посмотреть на меня с другой стороны? Не, хочу посчитать деньги, чтобы ты не видела. Ну что, хватает на коктейль? Мне хватает. Вот и сиди тут один жлоб. А я и сидел. Чё подошла, непонятно. Кулӑс ӑстисемшӗн КВН вӑйӑ кӑна мар, иккӗмӗш ӗҫ тата пурнӑҫ та. Куракансемшӗн вара кулӑш та савӑнӑҫ. Халӑх яланах камит КВН концерчӗсене чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Светлана Лекимова, Галина Титарчук, Александр Петров, Республика.